Prośbę zawodnika oczywiście powoli wyłączamy muzykę i zapraszamy na start. Będzie pokazane odmowę, jest to 5 punktów, jest to już, nie zdążyłem powiedzieć, jest to dyskwalifikacja. Damian, oczywiście masz możliwość przebiegu, spokojnie. Tak, dokończ ten bieg. Państwo oczywiście wiedzą, co my mamy robić w takiej sytuacji. Wszyscy klaszczemy regularnie, równomiernie, dokładnie, dopingujmy tych zawodników, pięknie pokonują sobie slalom, lecą dalej w kierunku huśtawki. Damian, nie zrażaj się, chłopie, nic tu wielkiego się nie dzieje, jest to młody przewodnik, bardzo ładny. Lecimy dalej, a publiczność pamięta o tym, co do nas należy, jaki jest nasz obowiązek. Obowiązkiem naszym kultura jest i tego przestrzegajmy, klaszczemy cały czas. Damian, biegniesz dalej, publiczność na Ciebie patrzy. Dobrze, Damian, biegnij, a my już czekamy na ostatnią prostą, a tu na Ciebie czekają wielkie brawa, stary. Pięknie dajesz sobie radę. Dobrze było, Damian, była strefa. Dobrze, po Damianie poprosimy teraz Hanię Bryzek. Hania miała czas na lekki oddech i jeszcze poprosimy pana Bolesława Muzalewskiego. Haniu, że chcesz, żeby Bolek pobiegł, to odpoczniesz, tak? Ja poproszę Bolka w tej chwili. Bolek, bardzo Cię proszę, to będzie taka, Hania biegnie z trzecim psem, mam nadzieję, że Państwo mi to wybaczą. I tą małą